biouv lorqc. Ih baac, ih baac cuotv haaix zeiz daaih bouc nyaah naanc lorqc, ciev loz zeiz benx naanc lorqc, hnyangx faix o dingc. Faam baac, baac cuotv nzauc hlang naanc lorqc, ih ciouv ginc wuonx baengx lorqc, baac haih o youc. Feix baac, ninh dingh naaic laangz juangv nyei naanc lorqc, baengc tov ndaauh tov la'morc nyiemc suiv torngv heuc. Hmz baac, ninh dongh mbaih sin nyei naanc lorqc, kaax loz-maac kaax saaux weic cuotv haengh o youc. Luoqc baac, baac cuotv naaic cuotv fiem luoqc hoic naanc lorqc, nqaauh gong nqaauh maux weic gorqv hangc o weic. Cietv baac, baac cuotv cietv zeiz cietv naanc naaic joux wuonh zaix wuonh baengx lorqc, sin gueix o tin loz. Betv baac, baac cuotv nzaeng nyeic ngorc jaax leih cai nyei nzaic, fungx cuotv louc gorqv louc ziouc gorqv fouv gorqv haengh o youc lorqc. Juov baac, ninh dongh feix gueix cietv zeiz naanc lorqc, cietv loz zeiz betv naanc lorqc, hnyangx faix o tin loz. 10 baac, baac cuotv baengc bouc sic fei nyei nzaic, kaeqv loz seix yietc zuangx maiv baac haengh o youc. 11 baac, baac cuotv loz ninh dongh lorqc se naaic lorqc sueiv naanc lorqc, baac cuotv loz faix dingc gorqv sueiv beiv gorqv haengh o gueix. 12 baac, cietv zeiz betv naanc nzueic buangv sin lorqc, yietc zuangx njiec youc ninh loz dongh feix gueix maiv yaac baengh o orn. Ceix youc ninh lorqc jiex liuz sienx ninh taux yietc meix ninh zingx baaix fuqv. yietc baaix loz nyanc dangh liouh maengx lorh oc. Baeqv fuix ninh zingh hnangv nunc loz nyanc loz. Nyeic baaix maiv nunc nyanc cong-mengh buonc lorh oc. Doqc sou zieqv nzaangc lorh maiv zoux jiex loz nyanc loz. Faam baaix naamh kuaaiv mienh ninh oc, kaav faatv oc duqv loz yungz dorh dorh oc. Feix baaix nyungc kuaaiv yaac njang kuv njang laangz oc. Ninh loz dorngx ziepc cietv oc, yaac orn loz jaax. Hmz baaix horpc jaax dongh fiev deix horpc kiv sen loz cai yaac benx oc winh loz. Luoqc baaix sienh ninh dorh cing jieqv loz ninh dongh feix gueix maiv yaac maaih oc nzauh. Cietv baaix cietv fingx njiec nzoih ziux beiv songv loz weic nzoih maanc nzaic loz cingx loz. Betv